Hi everyone! The season has just changed and we're actually in the fall season now. With that comes a bit of a different weather. It's been very rainy lately. You probably need an umbrella to go outside. You also probably need a raincoat. It's going to be very, very cold, it looks like, this season, so you better be ready. Hola, como ya saben, comenzamos una nueva estación. Ahora estamos en otoño. El clima va a estar un poco diferente. Está bastante lluvioso últimamente y posiblemente necesites una sombrilla o un paraguas. También puede que necesites una capa para la lluvia. Va a estar bastante frío, así que esté preparado.